Merhaba dostlar. Bugün size Jüpiter'den bahsedeceğim. Gökyüzünde en parlak yıldızlardan biri değil belki ama en büyüklerinden biri. Adı da Jüpiter. Astrolojide bolluğun, şansın, inancın ve bilgelik yolculuğunun rehberi. Jüpiter'in gökyüzündeki yolculuğu hiç bitmez. Onun seyahati aslında bizim yaşamımızın da genişleme hikayesidir. Ve şimdi bu hikayeyi anlatmak için gökyüzünün kapısını aralayacağım. Bu konuyu Merkür üyeleri için uzun detaylıca anlattım 10-12 tane videoda. Dilerseniz orada da izleyebilirsiniz. Eğer doğum haritanızı biliyorsanız Jüpiter transitlerinin evlerinizden geçişlerinde gezegenlerinizle kurduğu açılarla nasıl etkiler alırsınız onları bu videolar aracılığıyla öğrenebilirsiniz. Ana kanala da Jüpiter'le ilgili minik bir özet hazırladım. Şimdi gelelim Jüpiter'in hikayesine. Jüpiter Koç burcuna geçtiğinde sahneye bir kahraman çıkar. Cesur, aceleci ama aynı zamanda öncü bir kahraman. Hayatın kapılarını açmak için beklemez, kapıyı zorlar, gerekirse kırar. Bu dönem hepimize cesaret fısıldar. Fakat aceleyle büyümek, kök salmadan genişlemek riskini de beraberinde getirir. İşte burada Jüpiter bize ilk dersi verir. Cesaret güzeldir ama sabırla birleştiğinde kalıcı olur. Zaman akar, Jüpiter Boğa burcuna adım atar. Artık sahnede bir kahraman değil, bir bahçıvan vardır. Toprağa dokunur, sabırla eker, büyütür, besler. Burada bolluk daha somuttur. Para, mal, huzur, güven. Ama aynı zamanda fazla sahiplenmek, aşırı güvenlik arayışı bizi sınar. Evren sanki sorar, gerçek bolluk elindekinde mi yoksa içindekinde mi? Gökyüzünün rüzgarı değişir, bir gezgin çıkar yola, elinde defteri kalemi, konuşur, öğrenir, sorular sorar. Jüpiter İkizler burcuna geçtiğinde bilgiye duyulan açlık artar. Zihin canlanır, iletişim çoğalır, yollar hareketlenir. Bu dönemde insanlar öğrenmek, paylaşmak, yazmak, konuşmak ister. Aman dikkat, fazla bilgi dağınıklık yaratabilir, yüzeyde de kalınabilir. Gezginin dersi şudur, çok kitap okuyabilirsin ama hangi bilgiyi hayatına taşıdın? Gökyüzünde duygular yükselir, bir anne figürü sahneye çıkar, Jüpiter yengeçte olduğunda büyüme kalpten başlar. Aile, ev, kökler, duygusal bağlar, bu dönemde bolluk, evin sıcaklığında aranır. İnsanlar yuvalarını genişletmek, aile kurmak ya da aidiyetlerini güçlendirmek ister. Ama aşırı korumacılık, bağımlılıklar yaratabilir. Bu arada evren şöyle fısıldar. Gerçek aile sadece kan bağı değil, kalbin bağlandığı yerdedir. Yücelir Jüpiter Yengeç burcunda. Sahne ışıkları yanınca kalabalığın önüne bir sanatçı çıkar. Jüpiter Aslan'a geçtiğinde büyüme yaratıcılıktan geçer. İnsanlar sahnede olmak, görünmek, sevilmek ister. Aşk, sanat, cesaret, çocuklar bu dönemde ön plana çıkar. Kalp genişler ama bazen ego da büyür. Sanatçı bize şu dersi verir. Sahnede parlamak güzeldir ama gerçek ışık içeriden yanıyorsa kalıcı olur. Şimdi sahneye bir şifacı çıkar. Elinde defterler, yanında bitkiler, gözlerinde dikkat. Jüpiter Başak'ta olduğunda büyüme detaylarda gizlidir. İnsanlar çalışmak, üretmek, hizmet etmek ister. Sağlık, düzen, disiplin öne çıkar. Ama fazla mükemmeliyetçilik bolluğun keyfini kaçırabilir. Şifacının mesajı şudur: gerçek bolluk kusurları da kabul ettiğinde gelir. Gökyüzünde teraziler kurulur, sahneye bir arabuluculuk çıkar. Jüpiter terazide olduğunda büyüme ilişkilerden gelir. İnsanlar ortaklıklar kurar, evlilikler yapar, adalet ve uyum arar. Güzellik, estetik, sanat yeniden önem kazanır ama fazla taviz vermek dengeyi bozar. Arabulucu fısıldar, gerçek uyum iki tarafında özgürce büyüyebildiği yerde başlar.
Gökyüzü karanlıklaşır, derinliklerden bir simyacı çıkar. Jüpiter akrepteyken büyüme yüzeyde değil, derinlerde aranır. İnsanlar tutkularına, krizlere, dönüşümlere yönelir. Para, güç, cinsellik, ölüm ve yeniden doğuş konuları gündeme gelir. Bolluk burada kolay gelmez. Önce bir kayıp yaşanır. Ama simyacı der ki her şey kül olsa bile küllerinden altın doğar. Ufuk genişler, sahneye bir filozof çıkar. Jüpiter kendi burcu yayda en güçlü halindedir. İnsanlar seyahat eder, öğrenir, öğretir, inançlar büyür, felsefeler oluşur. Hayatın anlamı sorgulanır. Bu dönemde vizyon genişler ama bazen fanatizm de artabilir. Filozof der ki gerçek özgürlük kendi yolunu bulduğunda başlar. Gökyüzü disipline girer, bir devlet adamı çıkar sahneye. Jüpiter Oğlak'ta olduğunda büyüme sorumlulukla gelir. Kariyer, hedefler, disiplin öne çıkar. İnsanlar toplumsal konumlarını güçlendirmek ister ama aşırı hırs bolluğu gölgeler. Devlet adamı şöyle der: gerçek başarı zirveye çıkmak değil, orada kalabilmektir. Gökyüzüne yıldızlar serpilir, sahneye bir vizyoner çıkar. Jüpiter Kova'da olduğunda büyüme yenilikle gelir. İnsanlar bolluk, eşitlik, teknoloji, insanlık için çalışmak ister. Dostluklar, toplumsal hareketler öne çıkar. Ama bazen bireysel özgürlükle toplumsal sorumluluk çatışır. Vizyoner fısıldar. Gerçek ilerleme yalnız kendi için değil, herkes için olduğunda anlamlıdır. Ve son perde açılır, gökyüzünde bir mistik belirir. Jüpiter balıkta olduğunda büyüme ruhsallıktan gelir. İnsanlar rüyalara, sezgilere, sanatın ve maneviyatın derinliklerine dalar. Şefkat artar, sınırlar çözülür. Ama aşırı hayalcilik kaybolmaya da yol açabilir. Mistiğin mesajı şudur: gerçek bolluk içindeki okyanusu fark ettiğinde gelir. Ve böylece yolculuk tamamlanır. Jüpiter her burçta birer sene kadar kalır. Koçtan balığa kadar bütün burçları dolaşır. Her adımda yeni bir ders bırakır. Cesaret, sabır, bilgi, duygu, yaratıcılık, düzen, uyum, dönüşüm, özgürlük, sorumluluk, vizyon ve şefkat. Bu 12 ders aslında hayatımızın 12 kapısıdır. Unutmayın, Jüpiter her burca yaklaşık 12 yılda bir döner ve her dönüşünde bize yeni bir hikaye anlatır. Bizimse tek görevimiz vardır: o hikayeyi duymak, anlamak ve yolculuğa bilgelikle devam etmek. Gökyüzünün bilge kralı Jüpiter uzun yolculuğunda yalnız değildir. O her adımda başka bir karakterle karşılaşır. Bu karşılaşmalar bazen bir dostluk, bazen bir meydan okuma, bazen de ruhsal bir sınav olur. Gelin şimdi Jüpiter'in diğer gezegenlerle yaptığı bu kutsal dansın hikayesine kulak verelim. Gökyüzünde ışığın kralı vardır. Güneş sahnenin ortasında dimdik durur. Jüpiter ona yaklaştığında ışık daha da büyür. İnsan kalbinin merkezinde kendini daha cesur, daha özgüvenli, daha umutlu hisseder. Bir kralın tacı bir kahramanın cesareti gibi parıldar. Ama dikkat, ışık fazla büyürse gözünüz kamaşır. Kibir de bir gölge olarak bu sahneye sızar. Güneş bize der ki gücünü göster ama mütevazılığı da unutma. Sonra Jüpiter Ay'la buluşur. Ay'ın bir anne kalbi vardır. Yumuşak, koruyucu, şefkatli. Bu karşılaşmada duygular kabarır, kalpler büyür, aile bağları güçlenir. İnsan kendini sevdiklerine daha yakın hisseder ama fazla şefkat boğabilir, fazla duygu taşırabilir. Ay bize fısıldar, gerçek bolluk kalbin huzurunda gezilir. Yolculuk devam eder, ufukta bir katip belirir, Merkür. Elinde kalem, dilinde kelimeler, zihninde fikirler vardır. Jüpiter'le buluştuğunda düşünceler genişler, vizyon büyür, fikirler kanatlanır. İnsan öğrenmek, yazmak, konuşmak ister. Ama bazen fazla laf, az iş çıkar. Sözcükler büyür ama anlam kaybolur. Merkür'ün dersi şudur: gerçek bilgelik, bilgiyi yaşamına taşıdığında doğar.
Bir sonraki sahnede bir sanatçı belirir. Venüs elinde çiçekler, yüzünde gülümseme, kalbinde sevgi vardır. Jüpiter ona yaklaşır, aşk büyür, güzellik artar, sanat ilhamla taşar. İnsan sevmek, paylaşmak, güzellik yaratmak ister. Ama fazla zevk aşırılıklara sürükleyebilir. Venüs şöyle der: gerçek aşk dışarıda aradığın değil, içinde yayılandır. Derken sahneye bir savaşçı çıkar. Mars, elinde kılıç, gözlerinde cesaret vardır. Jüpiter'le birleştiğinde enerji büyür, harekete geçme isteği artar. İnsan savaşmak değil, kazanmak için hamle yapar. Büyük işler başarmak mümkün olur ama fazla cesaret, düşünmeden atılan adımlar tehlike getirir. Mars bize der ki gücünü kullan ama öfkeyle değil, bilgelikle yönlendir. Yolculuk sürer, gökyüzünde ağır adımlarla bir bilge belirir. Satürn, elinde kurallar, omuzlarında sorumluluklar taşır. Jüpiter onunla karşılaştığında umut ve disiplin yan yana gelir. İnsan hem hayal kurar hem de plan yapar. Büyük hedefler gerçek olur ama bazen Satürn'ün ağırlığı Jüpiter'in coşkusunu bastırır. Bazen de Jüpiter'in iyimserliği Satürn'ün ciddiyetini hafifletir. Bu buluşmanın mesajı şudur: bolluk disiplinle birleştiğinde kalıcı olur. Gökyüzünde aniden bir yıldırım çakar, sahneye bir isyancı çıkar, Uranüs. O zincirleri kırar, özgürlük ister, devrim yapar. Jüpiter ona yaklaştığında değişim büyür, sürprizler çoğalır. İnsan beklenmedik kapılarla karşılaşır, yeni yollar açılır ama fazla özgürlük kaosa da dönüşebilir. Uranüs der ki gerçek özgürlük kendi yolunu bulduğunda başlar. Yolculuk sisli bir denize varır. Bir mistik belirir. Neptün elinde rüyalar, kalbinde şefkat vardır. Jüpiter onunla buluştuğunda hayaller büyür, sezgiler artar, ilham çoğalır. İnsan ruhsal yollara yönelir, sanatla ya da maneviyatla derinleşir. Ama sis fazla yoğunsa gerçekler kaybolabilir. Neptün şöyle fısırlar: hayal et ama gerçeği unutma. Ve son durağa yaklaşırız. Karanlıktan bir simyacı çıkar, Plüto. Elinde yıkım ve yeniden doğuşun gücü vardır. Jüpiter onunla birleştiğinde büyüme çok derinlerden gelir. Güç, dönüşüm, ölüm ve yeniden doğuş. İnsan büyük değişimlerle yüzleşir. Bolluk için önce kriz yaşanabilir. Ama simyacı bize şunu hatırlatır: gerçek zenginlik küllerinden yeniden doğabildiğinde gelir. Ve işte yolculuk tamamlanır. Jüpiter tüm gezegenlerle dans eder. Güneşten aldığı özgüveni, Ay'dan aldığı şefkati, Merkür'den aldığı bilgeliği, Venüs'ten aldığı sevgiyi, Mars'tan aldığı cesareti, Satürn'den aldığı disiplini, Uranüs'ten aldığı özgürlüğü, Neptün'den aldığı hayali ve Plüton'dan aldığı dönüşümü kendi yolculuğuna katar. Bu hikaye aslında bizim hikayemizdir. Çünkü gökyüzünde olan her şey kalbimizin içinde yankılanır. Jüpiter bize şunu öğretir: büyüme yalnızca dışarıda değil, içeride başlar ve gerçek bolluk gezegenlerin bize bıraktığı tüm dersleri içimizde harmanladığımızda ortaya çıkar. Farkındalıkla ve sevgiyle kalın.